Mui olonge eyot Bango Hojoisuri, Bango Hojoisurittun duri Deno Hojoisuri. Eni olode, eni olode mor jaga. Tarpor settun Boronasuri ho, Hojoisuri tor ho, Ola Badam, Bango Hojoisuri, sedu mui onekbar songodanot, bibhinno dhoronor function-ot mui jang. Tara doye mui iyot agong. Te tara jodi doye miye no gottak, mui ei hiyonganit mui thei no parlung. Senotte bilinei dayogor suge bhante sugi, bhante suge dayogor sugi, dayok sugi onne bhante sugi. Bhantere jodi hiyongot dole dale guri rage palle, sari potto dinei, phang gurinei, jodi dol dal guri rage palle, dayogor onek punyo oi. Bile bhante, mui tore ei sari potto dinei phang gorongotte jiyan opuron, siyan mui tore puron guri di. Ei sanye gurinei ei phang gora oi bhantere sari potto dinei. Senotte olode sari potto dinei phang gurinei jiyan opuron siyan puron guri di palle male tarar onek punyo oi je dayogor. Senotte dayoge seratte gurinei bhantere osuge bisuge ecche, ecche duge suge sele male siyot bhante than. Te dayogo sugi olode bhante sugi, bhante sugi olode dayogo sugi, dayok sugi. Korodi rup de kumoni hoi. Nijo monan korodi rup. Hillai nije monan dol ole ta monan jodi porikkar porichonno oi, ei siyan hoyede korodi rup de. Ecche Burma, Thailand, Cambodia, ei iye Sri Lanka, Bodh Gaya, ami Buddhore thogei, Buddhore seyoi. Hintu Buddho se duyo nei. Buddho age hudu? Buddho agede nijo ontorot. Nijo ontorot nahi Buddho. Ei jara nahi Buddhore sosroddha, sroddha chitto loi ei seba jottono goron. Buddhore nitto benne benne Trisoronore bondona goron. E tara e punyo oye, punyo ole tara norogot no jan, norogo pottan tara no ja jai. Senotte olode ei gom bani nei, ikko bhante tele bile hiyongot jei, ecche bhante duge age na suge age, tare ekkena seyoi. E sanye guri dayoge idot tulinei tara bhantere duge suge sanne. Tara siyong donni dol dal guri siyonge, siyong dane ayu, borno, suk, bol, giyan, ei pachan jinis lab oi dayogor. Ayu, siyong hena hole ayu homi jai. Tui jodi ubos thakki oi, te to heyan hengeda obo, e to heyan sade bechiri obo. Jodi tui dole dale guri era maje bhat hei pacche oi, to heyan itto bitto obo, tore sade hub dol obo. Te ekbar sele aro ekbar sebar mone hobo sanye dol heye obo. E habor sugore nana hiju ei sajiliye settun bej dol oi. Senotte olode manuj habor sugore ecche dol noi. Heye rongan dol ole manuj dol noi. Manuj monan dol. Monan dol ole manuj dol. Monan bojong ole manuj bojong. Senotte hongotte mui Buddho nijo ontorot. Buddho nijo ontorot. Ta nijo ontorot Buddho. ekkan bhante dagenei ecche punyo khetro, onuttor punyo khetro olode ei hiyongan. Eyot jodi enei Buddho pujo diliye, ei Buddhore salam golliye, onek punyo oi dayok oi. Senotte bhantere salam golliye, pujoniyo bektire hoyede pujoniyo guriber, sormaniyo bektire hoyede sorman guriber. Ei pujoniyo bektire jodi pujoniyo gore, sormani bektire jodi sorman gore, tar ogor ogor punyo oi de. Iyohal porohal tar suk santi lab oi. Senotte mani geni, era man gyan gorana, ei sotto dhormore dole sinine palana dol uttom mongol hoyede Bhogoban Buddho. Ei seni olode ei prodip rup, prodip rup de olode ei hiyong mondir age, bhante age. Ei bhante edu nitto dorson, dorson guri palle dorsone mongol. Te dorson, bhante loi dorson, bhante gom agon ni holeyo biret punyo oi de bhantere. Tahole mui eyot duge suge ami lagalagi guri agi, e jabot e bhante nide lokken more tumi anogoi, hi nang hoide mui e toma e hamani somoda gorong. Iye, tomaro ubohar age, moro ubohar age. Ei Hojosuri, ei village-ot. Tahole ei ubohar, uboharir bile ubohar sigar gorana uttom mongol Buddho hoyede. Senotte ei ubohar, ei sigar gorongotte toma doye loi mui ei baji agong. Senotte mo haboran toma doye tigi rageyong. Ettur honne mui ei mo tomar ei ogor ogor punyo lab ok, tomar iyohal porohal suk santi lab ok, ettur honne mui tuje dilung. Jai hok, sudilok, sroddheyo Doctor Joy Bhante, te ekkuno ebode je ei punyo onusthan, jai gocche punyo onusthanot seyan dhormo, dhormo desok ekko ebode. Nilongo Nonsuri Sabala Sujukko Ginodokko, sroddheyo Prajapati Thero Bhante, te tai dole dhormo bicharano Nilongo Nonsuritto. Ei dhormo onusthanot tomare hoyekkan dhormor hoda loi pocchoni adebatte, pocchoni adebatte tare speaker bo gojei dong.